Fumaga jotono rang paisa rok gonang hwnkhe town rogo tongtaioi quarter rok tongtaioi tongtai khamata bo kopalo kwrwi jable aswkni rang rok chukjaya para rogo tongoi bwsa rok phwrwngani musukma ba musukta borok 1900 ba musukma no koisi puron khaimaya ganang ani gari kaisa tongla hwnkhe tei gari kaisa bai khe paimano bono sinta nok building kaisa tongla hwnkhe tei kaisa tei kainui bahai khe nok building tangmano bono si sinta tani din no rang kwrwi hwnkhe mwsa kwrwi rang tongkhe joto tongo kok sawani bo rang kothok sawani bo rang kaha ri chung nani hwnkhe bo rang yang thangnai urinai bohai hwnkhe bo rang thung prajago se rang bohok thaisa ni bangui rang bo tongmo hala ang tabok hwnkhe ma khar sinai tani hamarle haya di khar ya ta phoi asisri rok hwnkhe anile oro bole nok saka bole lama bo gandar lama kotor gandar kalai langkhana hati background no haya ni khe kakasana kok sai tongphro nije video khai tongphro isafani yang background rok khe kaka rok ungla hwnkhe nije kok samano pok pai hwnkhe pathak ma tong video tabo ebro samani tabo hwnkhe ma khar sinai ang sawo na haya ma kharnai bo haya to tani himle daiti horo thuoi bachaya hwnkhe aisoko daiti bachaya hwnkhe bwsa rok tong thokya wngoi yakung yak sama rok barui haini bagui no ani nok sakani school tongya de aro mado kisa masa hingui khar ani hwnkhe bo haino jephru borok pok sario hwnkhe bo haino jerokhano borok kwbangma hwnkhe morning walk evening walk bahai rok khaiui kisa masa kharla hwnkhe deha rok teisa swrwngmai ta haini bagui no haya rok basi baksa bwsung khe kharnai ang tak ma khar sinai himnai basi baksa bwsung khe haya rok khagai tongnai mobile kholo khe si haile wansa bai borok nawi hindi sanai rok bai borok nawi thokjak bo bahai bwsa kharjak bai po himnogo waismia prading kama nukmani bihar ni chwla desar khaini deha deborno bwrui no gari loan rok namani tak bwrui no deha 10 bosor kak romani tei khoroksa bwrui no chamani kai tongbo hiya he wansa bwsa hindi sanai bwsa khe tongkolog bwsa hwnkhe haya angnai hai beya to khe sini bokong bara bobo haino joto hanai haya hwnkhe tamo nukbai na bole nijeni mama si nijeni buta si paini bwsa 10 bosor bwrui no tongroui rom freui hagui butharpai mani hwnkhe bo hile khwk buini jaat wansa bwsa hindi sanai deba haya hwnkhe sini borok bo aswk kwbang kaha bo aswk kwbang haya bo aswk kwbang haini bagui no kaha hwnkhe kaha hindi sanai wngthang wansa wngthang sini borok wngthang haya hwnkhe tama hindi sanai tama wansa joto jaga o haya bai kaham bai tongo tama hwnkhe kaha no bole phuphu nukliya.
haya na mas phunok sing ba nukla hapa yang phang han yang phang si na ko ta mang ke ba hai kiri sing sa ko ke ya ro mo to bukan ya ro kisa ke laisa debar mukas khana maliya tani mole khorok sa chaya sajak ni mokolo to sauna saya ni mokolo ba saya na hai mene laisa khana maliya kisa ke na bolo laisa khorok sa angla sajak laisa na nirok tama ha anu nasiri patong ta bon bangai video khaimana arni jebo haing jak na otukafra kabang sengjak ta apa aigle video rok khaje ba boinu gya serai no ba kaha ko basima bujok na apa ko hamaitan na short video oi short dress ka video khani la hage boinu bujok tangbola serai ke gyan kri ngai haya kotor ke gyan kanang ngai haya lekha krang ke gyan kanang ngai haya phungpran sijak rangjak nai bo hai ko gya tak angni romo sai khana rosnai akhloi phra ani dada ni busajak busuk phai do busuk ng tabok 30 tarik go hangke kana 3 bosor purana tabok ani sala busani cholok bayoi kisa metro bazaro thanglaigra hi thanglai hata andaran busajak ang akukhe ke palaro kisa halai metro bazaro halai mansi ang bo juta thuja joto juta thuta ar shopping mall bising hake ba dogan bising haibo bazar uthang bo musim jot items kam bag rok chati rok ar jagao fatar ro berawai thangla busi hake sakabo hari ramai tole hata busi aprosi ani batiji busajang ni yakmo juta korino do ge busajang sungla hata 3 bosor sorai makha tabok kristaro 3 bosor kanai ba ganin juta le hamasi sorai ba bo berai phemana sifa oro hi samaliya kok sarmaya ba kok ma kaha kama phana dusla ko bujang ida ba bono sibu mable kama sakai ang tole song to ha basi bumable na payment khai to ha rina man rok ang bole na ani busukna tlang thangai shopping mall buskangni hamani siri to yade ara jaga si jota berajak asuksi shikha asuksi intelligent brui hai okra sakra sangla okra sakra ng tongusi nox bisingsi jota hawai thanglai joto sita busi brui busale 3 bosor taw si running tole tong 3 bosor ni brui busasi jota khogosi nagi aro shopping mall bising hake hawai saya basa guri tongo busuk nagi busuk sijak ma boni anggai le sengle hai khasiya haiskala khasiya busiya haisi asuk nadi 3 bosor ni brui busasi busuk sijak ma nago bo jota thuya kesi jota haya jota thuya la jota thui sina bising haya ba nago bo hai ba fatar ba hai na hi hinda hake hal hangko bono sikha
Hatita haibana tak laisa de mana bahanya suraiba boleh sini anggile mozomo suraiba bo hake bol sam khale hamba bona tama na borok munu asale ha matro na ebo mathayo জন্ম হলে মৃত্যু হানি বইনা মনে সং তঙ্গ ওয়াইসা ওয়াইনি চাই ফানো খাইমানো বনা ককো হামবাইনো মাপ মা খাইনিতা বনো সাম জমাসি রক চায়া খাইলাं বনো সইনাল মইনা অলপ খিরেন্দি সুক্তি ফো হাইবন ভিডিওনি কমেন্ট গাহে হায়া মাংসি মাতিয়া জাত chaya Tripura zat chaya, Deborma zat chaya, Riang zat chaya, Hankele zat le busai thangmai tama. Cheka zati sai hango. Hai jama Deborma zat phu zat chaya phu. Bo hamale jole jane kok rita. Ana lana jama ti zat chaya ja pandela jole ya. Nungzo matia zat chaya hanglenin zat it komol thamai tama hani bangina bono ma saw borok khorok sa chaya hangke bono kaha basima bujona yar comment khainai rok tole boina comment khaya khainai bo khorok sana bo khaya bo jotoma sab khainai je borok hana hingke kaha baisi phurungnai je borok kahata je borok haya gyan kringke bo haya baisi bini bujokma hani boina angle boina comment haya bakhaya ani comment check khani modo boini video phang tha ang boina signal bo haya moinang bo haya hai phana te kaisa kokla ma sana ana je borok comment haya khairokle bo bonole comment haya ma khani haisi angle emergency sing dong ho dari tham sing dong ho aprosi ha syndicate ni gari auto phang to tom phang thang rickshaw phang lang thlang ma thangma boro je passenger ka aprosi ga angla nas tang ho dari thanga ni hingke ba je pham gari na makas nemle tama ma syndicate ni buskang tui gari kai phemle daka buskang tui lain daka anglo to lain daka jeni musuman makas nemle ara syndicate ni gari na single hai kadang ma samoisi ko thuyang na jora si sayang na ke ba makas nemle ale bo goba ma jang ang bo gote jang hai phon phunok jaya ba siliata jeni sar gote ne bo samne ka jodi sani video ro saya tong ke ano ma kharo bodika boni ro naisre mani baile angle thuya je naisre balang thang ani busa mak nai busai masa baitangani joraman buibe hajak di sojak di bohai borok si daiti bu thuyo ayu barau busa mak ni bai ang somoi kedek jora kedek roi tangman cinta kere